Loron di'ak, loron kmanek ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e namkari iha Timor-Leste no mós diáspora, ne'ebé daudaun ne'e akompaña programa live streaming Ajénsia Tatoli IP nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba kontribuisaun enjeñeiru sivíl ba dezenvolvimentu infraestrutura iha Timor-Leste. Tanba ne'e atu hatene asuntu ne'e kle'an liután, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, diretór Young Engineers for Development, Señór Leonardo Gamboa Marçal. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Atu dezenvolve setór infraestrutura bázika iha Timor-Leste ho di'ak liután, xave ida maka rekursus umanus ne'ebé liga ho servisu enjeñeiru sira-nian. Tanba sira maka hanesan fondasi atu halo dezeñu no mós BOQ ka halo fiskalizasaun ba projetu hotu-hotu. Tanba ne'e atu nune'e bele garante projetu sira-ne'e ho kualidade di'ak liután. Señór diretór bele esplika uitoan kona-ba ezisténsia harii Young Engineers for Development. Di'ak, obrigadu ba oportunidade, Tatoli Ajénsia. No mós bondia ba maluk haree-na'in sira iha Timor-Leste no diáspora. Liuliu hakuak boot ba maluk enjeñeiru sira ne'ebé ke namkari iha Timor laran tomak. I atu refleta uitoan kona-ba prosesu Young Engineers for Development nia ezisténsia, iha tinan neen liubá, lima liu. Kuaze lima liu liubá. Iha ne'ebá, Y4D ne'e, Young Engineers for Development ne'e, nia harii husi joven sira, maibé iha altura ne'ebá ne'e, sei mahasiswa universidade. Sin. Maibé nia prosesu iha ne'ebá mós, joven hirak ne'e mai ona husi esperiénsia ne'ebé ke la hanesan. Balu ne'ebé ke voluntáriu kleur iha organizasaun sira seluk, balu mós funda ona organizasaun seluk iha tempu pasadu. To'o mai iha prosesu harii Young Engineers for Development. Sira joven sira ne'ebé iha momentu ne'ebá ita-boot sira halibur malu atu harii asosiasaun ne'e. Karik iha ho ninia background ka sira-nia estudu ne'e iha área enjeñeiru de'it ka, ou sira-ne'e balun mai husi estudu ne'ebé ho ninia área la hanesan? Altura ne'ebá ne'e, joven sira-ne'e mai husi área enjeñaria sivíl hotu. Depois, sira mai husi diferente universidade. Mas lokál hotu. UNTL, DIT no UNPAZ. Maibé, até à data, hanesan ita hotu hatene, kuandu servisu voluntáriu, depois kuandu prosesu organizasaun ida hamriik ho idade ne'ebé ke ki'ikoan, dala ruma ladún rona malu, aleinde ne'e iha mós ezijénsia husi família, no mós parte seluk ida ne'ebé ke tenke ezije ba servisu. Entaun, antes atu ba rejista asosiasaun refere, joven sira-ne'e, na'in-lima maka husik hela, depois sira hili ba Sira retira tiha. Retira tiha, i depois ha'u, ha'u-nia kolega ida, maka to'o ohin loron mantein. Nafatin mantein. Sai organizasaun, sai boot hanesan ne'e, ami na'in-rua mesak. Maibé, atu dehan de'it, antes de Young Engineers for Development ne'e eziste, ha'u-nia an rasik ha'u envolve iha organizasaun lubuk ida ne'ebé ke iha pasadu liubá. Kuaze tinan hira? Tinan sia, 2009, harii ona organizasaun rua ka tolu iha ha'u-nia munisípiu Bobonaro. Bainhira ha'u sei iha nivel pré-sekundáriu ha'u harii ona organizasaun. Ho idade ne'ebé sei ki'ik. Ho idade ki'ikoan. Depois mós envolve an iha organizasaun sira seluk. Ha'u hanoin organizasaun iha ne'ebá iha ami hanaran Maliana Performance Art Group. Ida-ne'e mós ha'u rasik mak funda, depois mós UFOS, ida-ne'e haree kona-ba siénsia no matemátika. Bainhira kuandu mai estuda iha Dili, ha'u-nia an rasik mós envolve iha organizasaun lubuk ida. Hanesan RYLA Timor Lorosa'e, Interfaith Cooperation Forum, ha'u lidera organizasaun ICF, Interfaith Cooperation Forum, kuaze ke tinan 5 ba 6 nia laran. Entaun, husi esperiénsia sira-ne'e mak motiva, motiva ha'u-nia an. Maibé iha altura ne'ebá, ha'u rasik hanoin hanesan ne'e. Organizasaun ida ne'ebé ke ha'u funda iha tempu liubá ho ha'u-nia kolega sira seluk ne'e, ne'e organizasaun ba sosiál nian. I depois ha'u-nia an ne'e, ha'u eskola iha área enjeñaria sivíl. Entaun hanoin, muda tiha mindset. Mentál ida ne'ebé ke iha ne'e, ha'u tuur, ha'u refleta. Ha'u refleta ha'u-nia an katak, se karik durante ha'u la'o atividade sira ne'ebé maka atividade sosiál barak liu. Orsida ha'u bele haluha tiha área ne'ebé mak ha'u aprende. Ha'u aprende ba. Entaun, grasas a Deus, ha'u hetan ha'u-nia kolega ida ne'ebé ke di'ak tebes. Depois nia mós iha esperiénsia ne'ebé boot iha pasadu. Nia mai husi UNTL. Maibé nia esperiénsia duplu, kuandu iha nivel sekundáriu, nia jere ona projetu sira iha kompañia. Depois nia mós diretór kompañia altura ne'ebá, ha'u-nia kolega ida ne'ebé ke ami na'in-rua hamutuk iha to'o até à data ne'e. I kolega sira seluk na'in-lima ne'e hanesan ponte mai ami. Hodi bele hala'o ami na'in-rua hasoru malu. Agora, prosesu ida ami na'in-rua, ami-nia hasoru malu ne'e, ami la iha hanoin para atu harii asosiasaun ne'e? La hanoin para atu harii be Young Engineers for Development. Maibé ami atu rezolve problema ida. Problema ne'e, problema lixu plástiku iha Dili laran ne'e. Oinsá ami bele transforma fali plástiku sira sai fali be matéria konstrusaun ne'e, hanesan blok. Depois mós, karik aspar ruma. Serteza, kuandu Y4D harii ne'e, ami na'in hira ida ne'ebé ke inisiativa atu la'o ne'e, ami hili hako'ak forsa ne'e para atu hanoin ba ida ne'ebá. Mas altura ne'ebá, ami pauza tiha, tanba orsamentu la iha. Agora, orsamentu la iha, entaun kolega ida ohin ha'u dehan, até à data ami na'in-rua hamutuk ne'e, kolega ne'e, nusá maka ita la loke tiha be treinamentu, ita loke tiha treinamentu tiha, ita osan iha tiha, depois mak ita be halo fila fali matéria konstrusaun ne'ebé ke ita hakarak ne'e. Tanba iha ne'ebá ne'e, ita tenke hola be bahan kimia, buat materiál kimia sira be ke atu, ne'e ita la iha orsamentu. Agora ami hanoin, no ami deside, oke, ita la'o took. Entaun ami briefing malu, ami briefing malu tiha, ami komesa hanorin, fó treinamentu ba alin estudante universitáriu sira. Ami komesa fó treinamentu sira. Depois de husi ida-ne'e ami hanesan be, ami la hanoin ona buat ida ne'ebé ke ami hanoin primeiru. Até à data, nafatin ami la'o, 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 la'o. Iha ema lubuk ida ne'ebé ke koñese ami. Ho ita-boot sira-nia atividade ne'e? Ho ami-nia atividade sira-ne'e, entaun sira komesa bolu ami, ami mós organiza be atividade semináriu, mas ba área enjeñaria sivíl nian de'it. I depois mós be kompetisaun sira entre universidade sira. Kona-ba área enjeñaria. Maibé área enjeñaria sivíl de'it. Entaun husi ida-ne'e ami hanoin ona, ami mós deteta be problema lubuk ida. Katak ita timoroan ne'e bele. Maibé ema sira ne'ebé ke agora servisu iha be, iha área infraestrutura ne'e, barak liu husi rai-liur. Oinsá mak ita hamutuk, hodi tau hotu hanoin hamutuk, depois, serteza iha universidade ne'ebá ne'e, kuaze 25% ke dehan simu husi dosente sira. Sin. Simu husi eskola, i 75% husi liur. Entaun ita hanoin 75% ne'e, hanesan estudante ne'e ita atu hetan husi ne'ebé? Di'ak liu ita tenke halo esperiénsia be ita-nia an rasik hodi hasoru dezafiu ne'ebé ke akontese iha ita-nia rai ne'e. Oke, husi buat sira-ne'e hotu to'o ami la'o, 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 até à data ami na'in-rua gradua ona mós, ami hanesan sente enjoy de'it iha atividade sira-ne'e, dala ruma, vaga servisu buat sira-ne'e ami la aplika até à data. Tanba ita mak forma. Ami mak forma. Bainhira ita-boot sira sei iha banku universitáriu, Maibé ita-boot forma ona asosiasaun sira-ne'e, ita-boot sira fiar an katak iha ona esperiénsia natoon atu bele, ita-boot sira la sente minder ka moe ho enjeñeiru sira ne'ebé gradua ona, sira ne'ebé ho esperiénsia maka'as? Oke, ha'u hanoin ita moris iha nasaun ida ne'ebé ke agora foin dezenvolvidu. I depois mós dala ruma kuandu akontese hanesan ne'e sosiedade, ou ita-nia prezensa sosiedade ne'e, ema husu, ema sira mai husi ne'ebé? Ho nia nivel edukasaun oinsá? Sira nivel. Sá tan uluk iha altura ne'ebá atu konta uitoan de'it, ami-nia eskola mós la loos. Dala ruma kampus mós ami, dala ruma dosente sira haree dehan, imi mós fali husi ne'ebé mak mai ona. Tanba ladún tama eskola. Maibé iha liur ami la'o nafatin. Aprende buat. Ami aprende iha liur mak barak liu. Entaun, serteza ema la fiar. Ha'u primeiru ne'e ema la fiar. Maibé ami-nia adik sira, ami-nia alin sira ne'ebé ke iha ami-nia okos ne'e, sira tau nafatin fiar ba ami. Iha altura ne'ebá, enkuantu ami hahú treinamentu, fasilita treinamentu ne'e, ami-nia kursu hahú ne'e, tuku 6 dadeer, tuku 6 dadeer, bainhira ami sei toba, alin sira ne'e mai fanu ona ami hodi hanorin sira. Entaun halo ami-nia inisiativa ne'e, serteza ke ema balu ida ne'ebé ke la fiar, maibé ita-nia alin sira fiar nafatin. I até à data, formandu ne'ebé ke sai husi ami ne'e kuaze 613 pessoas tiha ona. To'o agora? Foufoun. Husi hahú to'o agora. Ne'e mak 613 pessoas. Balu servisu ona iha PNDS, balu iha Obras Públikas, iha kompañia sira. I atu dehan de'it, ha'u hanoin 60 to'o 75% kolega sira ne'ebé ke sai surveyor ne'e, sira husi ita-nia fatin mak, sin, sai. Bainhira hanesan ohin ita esplika kona-ba ita-boot sira-nia esperiénsia mezmu tama, partisipa iha aula menus, maibé aprende iha liur, depois ita-boot sira hahú halo organiza semináriu. Bainhira ita-boot sira ho kapasidade hanesan ne'e organiza semináriu primeiru ne'e, ita-boot sira-nia sentimentu ne'e oinsá? Oke. Fiar an ka, oinsá, bainhira atu realiza ba semináriu ne'ebé hetan partisipasaun husi ema barak? Hanesan ohin esperiénsia ne'ebé ke ami liu. Husi 2009 até 2018 ne'e, ne'e dezafiu i depois atividade lubuk ida ke ha'u rasik organiza. Bainhira kuandu iha universidade mós inklina an iha Senadu Universidade, iha eskola sekundária mós hanesan inklina iha OSIS sira-ne'e. Entaun, ami hatene ona. I depois ami harii organizasaun, ami harii organizasaun mós, ami estuda lubuk ida ona. Aleinde ne'e, iha oportunidade lubuk ida ke ami hetan hanesan ba aprende kona-ba sistema organizasaun ne'e iha nasaun seluk hanesan Kamboja, Thailand. Thailand iha altura ne'ebá, ema hanaran School of Peace, ha'u bá iha ne'ebá kuaze ke fulan rua liu, hodi aprende de'it. Aprende de'it oinsá harii organizasaun, oinsá lidera, akumula ema husi diferente no oinsá. Entaun, buat ida karik serteza, ema balu ne'ebé ke la fiar, balu ne'ebé ke ko'alia iha kotuk, maibé mai ami sente hanesan ne'e baibain. Ne'e baibain. Buat sira ke ami halo la krime, ami halo de'it. I depois, hanesan ohin, ami sente fiar an tanba esperiénsia ne'ebé ke ami liu ne'e, iha organizasaun sira seluk ami halo. Organiza semináriu sira ne'e, ami sente hanesan buat ki'ikoan ona ba ami. Atu bele organiza atividade sira-ne'e. Maka ami loke tan kompetisaun entre universidade sira. Iha área ida ne'ebé? Iha área enjeñeiru. Sin, sira be semestre 3 até 7, sira mai tuir kompetisaun ne'e. Sira mai, sira dezeñu uma ida ne'ebé ke uma ki'ikoan ba ema kbiit-laek. Ba ema kbiit-laek. Maibé orsamentu ida ne'ebé ke natoon. Sira sura BOQ, dezeñu, hotu mai aprezenta, ida ne'ebé mak di'ak liu. Nia hetan primeira klasifikasaun, sin. Hanesan ohin dehan, ita-boot sira harii organizasaun ne'e, ne'e parte ida atu kontribui ba tanba ita hanesan nasaun foun. Objetivu loloos, bainhira ita-boot sira harii organizasaun ne'e, ne'e atu hanesan buka lukru ka atu kontribui ba dezenvolvimentu liga ho área infraestrutura nian? Objetivu loloos ne'e, tanba ami observa, iha servisu lubuk ida ne'ebé ke ita timoroan nia partisipasaun ne'e menus. I dala ruma ita iha, ita partisipa duni, maibé ita-nia knaar ou ita-nia be profisi iha ne'ebá ne'e, ita ne'e under liu. Ki'ik liu. Ki'ik liu. Entaun husi Y4D nia prezensa ne'e, ami fahe buat ida ne'ebé ke realidade iha servisu fatin. Se, por ezemplu, dezeñu karik, dezeñu tuir be estandarte ida ne'ebé maka nasaun presiza no oinsá. Entaun fasilita fali alin sira-ne'e, ne'e para aban-bainrua sira ba servisu iha ne'ebá ne'e, sira komprende ona. Entaun buka lukru ha'u hanoin la iha de'it tanba ami-nia organizasaun voluntária. Até à data la iha suporta hanesan parseria ruma, buat sira la iha. Serteza ke iha lukru, hanesan alin sira ba kursu fasilita orsamentu uitoan para hodi bele aluga uma, depois mós Ini sustentabilidade. Sin, sustentabilidade, isso é importante. Ida dala ruma mós ita husik free liu, maibé ema nia fokus aprende la iha. Sira ita ba buat gratis ne'e, entaun ita ba loron ne'e ita haree ita fila. Sin. Maibé enkuantu sira kontribui osan, entaun sira hanoin sira-nia osan ne'e parese sira partisipa to'o hotu. Entaun durante tinan neen ne'e dezafiu sira-ne'e ida ne'ebé ke ha'u hanoin ida fó gratuita mós, ami fó treinamentu sira gratuita i depois to'o sira selu mós iha, i até à data ami mós halo ona ami-nia timeline buat sira-ne'e iha módulu buat hodi fasilita sira. Formasaun, ne'e? Formasaun. Foufoun ita-boot sira eziste, karik ita-boot sira além de formasaun ba alin estudante sira, organiza semináriu kona-ba área enjeñaria nian. Karik ita-boot sira mós momentu ne'ebá hahú dezeñu buat ruma no ita-boot sira-nia dezeñu sira-ne'e hetan mós kontaktu ka ema ruma sosa ita-boot sira-nia dezeñu hodi hahú implementa iha sira-nia projetu sira? Bainhira hahú primeiru ne'e, iha se la sala, 2020, momentu ne'ebá ne'e, ami agradese ba, la'ós ema polítiku, maibé agradese ba governu ida ne'ebé ke liu tiha ona. Tanba fó konfiansa ba ema timoroan. Entaun Covid ne'e mós hanesan oportunidade ida, hodi nune'e ema enjeñeiru rai-liur la tama. Entaun oportunidade ba ita-boot. Oportunidade boot tebes ida ne'ebé ke mai ami ne'e, ami halo mapamentu ba projetu ida ne'ebé ke paling boot iha Timor. Kuaze 42 kilómetru. Husi Alas ba Turiscai ne'e. Projetu estrada. Sin, projetu estrada. Ami mak halo mapamentu iha ne'ebá. I depois de mapamentu ne'e, ami halo tiha mapamentu ba projetu ida-ne'e. Além de ne'e, iha tan ponte lima, ami fasilita halo mapamentu. Entaun, ita iha tempu hira, kuandu iha ita-nia pasadu ne'e, kuandu servisu importante sira hanesan ne'e ita timoroan ema la fiar. Entaun, agora husi ami-nia be hahú primeiru ida-ne'e, servisu hamutuk ho konsultan lokál balu, no mós internasionál balu. Além de ne'e husi be JICA mós komesa haree ami, entaun servisu ho sira. I depois mós ADB nia projetu balu, ami ba halo mapa. Entaun ami mós fiar an katak timoroan ne'e bele. Buat saida mak malae sira mai, ou ema sira husi rai-liur mai halo ne'e, hanesan hela saida mak agora ita. Mapa ne'e atu identifika de'it fatin projetu ou mapa ne'e envolve mós dezeñu hotu iha laran? Envolve mós, husi mapa ne'e mak halo sai dezeñu ida. Depois husi dezeñu ka mapa ne'ebé ita-boot sira halo ne'e, ninia progresu implementasaun ne'e, to'o oras ne'e oinsá, mais ou menos? Iha projetu balu ne'ebé ke agora implementa. Nian hanesan Betano nian. Ou ida hanesan ohin dehan ne'e? Sin, hanesan mós iha kompañia East Timor Trading, agora daudaun ami fasilita sira mapa, i depois mós ita-nia sampah tibar agora daudaun la'o. Ne'e altura ne'ebá, ami-nia ekipa mak tun servisu China Harbour. Depois mós estrada Alas Turiscai mós agora Obras Públikas, ita-nia Ministériu Obras Públikas sira tun observa hela para atu la'o. Depois, iha ha'u-nia lubuk ida ne'ebé ke ha'u labele mensiona ida-ida. Sin. Depois de ita-boot sira kria mapamentu ba organizasaun no governu sira ne'ebé sira presiza ita-boot sira-nia apoiu ne'e. Depois de sira hato'o buat ruma ka lae, hato'o rekomendasaun ka apresiasaun ruma liga ho ita-boot sira-nia mapamentu ne'e, nune'e bele dezenvolve di'ak liután ita-boot sira-nia kapasidade liga ho área engineering ne'e? Em prinsípiu, primeiru ne'e, ema haree ita ki'ikoan, depois ema la fiar. Tanba seidauk iha konfiansa. Iha konfiansa. Maibé enkuantu ha'u hanoin, ha'u lembra altura ne'ebá ne'e, bainhira kompañia lokál balu ne'ebé ke kuandu fasilita ona ami, haruka ami tun halo mapa ne'e, sira-nia ema lubuk ida mós tun para atu observa ami de'it. Maibé susesu duni, susesu duni, bainhira data sira ne'ebé ke ami rekolla, ami send ba rai-liur, ba ema designer sira ne'ebá, sira mós substitui, sira mak halo mapa sira-ne'e. Entaun sira introdús ami, hotu ema sira ne'ebé ke señór sira ne'ebá mós hatete, entaun Timor mós bele ona. Iha ona grupu balu ida ne'ebé ke bele prodús ou bele mós dezeñu mapa sira hanesan ne'e. Entaun sira-ne'e mak konfiansa ne'e mai aumenta, aumenta, aumenta. Entaun até à data kada fulan ne'e ami sempre hetan kontaktu husi kompañia ka ou NGO internasionál sira kona-ba halo mapa, kona-ba dezeñu. Hanoin igreja sira mós ami dezeñu, maibé ne'e gratuita. Importante ke amu sira reza mai ita de'it. Eskola sira. Ko'alia kona-ba mapa ka dezeñu ne'ebé ita-boot sira halo. Xave importante saida maka ema enjeñeiru ida presiza iha nune'e nia halo mapa ka dezeñu sira-ne'e bele ema dehan bele kompete ho enjeñeiru rai-liur sira? Importante liu ne'e ita presiza hatene kritéria. Iha ne'ebá, hanoin termu referénsia mós ema fó. Oh, bainhira atu halo mapamentu ruma iha termu referénsia, depois mós atu dezeñu nia termu referénsia, saida-saida mak hanesan arkitetu karik, ita, iha ne'ebá, kuandu halo mapa to'o dezeñu ne'e, ita mós tim boot ida ka lae, ho arkitetu, depois ita ho enjeñeiru sivíl ne'ebé ke área la hanesan. Entaun, alin sira ou kolega sira ne'ebé ke durante hamutuk ho ami ne'e, ami identifika ona sira-nia kapasidade loloos ne'e saida. Serteza ke nia enjeñeiru duni, maibé dala ruma nia koñesimentu ida ne'ebé ke haklean nian ne'e, ne'e balu dezeñu loos de'it, balu bele sura loos de'it, balu bele halo mapa loos de'it. La hanesan. Entaun sira-ne'e mak ita akumula hamutuk fali ema sira ne'ebé ke ita durante ita fó treinamentu ba ne'e, ita identifika sira fali para hodi halo tim ida. Tanba dala ruma sira bá be, dala ruma, liuliu kuandu sira foin akaba sira-nia estudu ne'e, atu fiar sira-ne'e kan araska. Entaun husi prezensa be Young Engineers for Development nian ne'e, kapasita sira para sira mós iha hanoin ida katak ami bele ona, i depois se karik ami bá servisu, ami bá servisu para ema atu uza ami. La'ós ami bá para atu aprende. Entaun se ami fó valór tebes ba timoroan sira ne'ebé ke mai hamutuk ho ami, ami konsidera, ami briefing sira. Tanba ami iha ne'ebá mós iha departamentu Research and Development. Halo research, depois peskiza, iha ha'u-nia kolega ida ne'ebé ke ohin ha'u temi naran, kolega ne'e mós kriativu tebes. Dala ruma, nia halo nia peskiza, nia riset barak, i join ho hanesan JICA sira, koñese nia. Maibé ho idade ida ne'ebé ke hanesan ohin primeiru la fiar an, ikus fiar an, apa? Ita tenke fiar an. Sin. Ita ignora tiha, saida mak ohin ema ko'alia kotuk ne'e ita ignora tiha. Foti buat pozitivu de'it. Husi progresu lubuk boot ida ne'ebé ohin ita-boot sira hahú husi 2018 to'o mai oras ne'e, iha mós progresu lubuk boot ida. Karik durante iha implementasaun, iha mós bainhira ema fó mapamentu ruma ka ba dezeñu ruma ne'ebé fó ita-boot sira dezeñu, maibé iha ne'ebá dezeñu la tuir ema nia hakarak, akontese ka lae? Se akontese, saida mak ita-boot sira hanesan ema enjeñeiru atu rezolve iha situasaun sira hanesan ne'e? Ha'u hanoin hanesan ohin ha'u esplika tiha ona, se karik mapa ne'e, ita bá identifika site, ita bá haree área ne'ebé ke atu halo konstrusaun. Entaun, husi mapa ne'e ita foti uma iha ne'ebá hira, por ezemplu. Depois mós akontese iha ne'ebá ne'e, iha mapa ne'e rasik ne'e impaktu banjir ka lae. Iha área atu halo konstrusaun ne'e. Hotu mak risku, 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 sin. Agora, husi sira-ne'e mak ita fó fali informasaun ba ema sira ne'ebé ke dezeñu. I dala ruma mós, ita na'in rasik mak dezeñu. Entaun, serteza, iha buat balu ida ne'ebé ke ema hadi'a ita iha. La signifika katak ita perfeitu, perfeitu. Perfeitu liu kedas la iha. Ema sempre hadi'a, sempre fó hanoin ne'e iha. Ita-nia señór sira tenke nafatin konsidera sira. Se sira haruka hadi'a parte ida-ne'e, ita fila hadi'a. Hadi'a tiha ita lori fali ba. To'o aseita, ACC hotu implementa. Ita-boot sira durante ne'e hetan konsellu ka briefing barak liu husi enjeñeiru sira ne'ebé idade boot iha rai-laran no mós iha karik ema estranjeiru ruma ne'ebé fó motivasaun ba ita-boot sira? Ami-nia dosente sira, liuliu dosente husi kampus UNTL, depois mós husi DIT, sira-ne'e hanesan, haree ami ne'e hanesan bangga tebetebes kuandu ami harii organizasaun, asosiasaun ida-ne'e. I depois mós, sira sempre fó konsellu. Sira sempre fó hanoin, tau ideia, dala ruma sira sempre fó buku ami lee, ida-ne'e sempre. Hanorin ami oinsá mak peskiza. Kuandu husi rai-liur, ne'e organizasaun ida ne'ebé ke ha'u rasik envolve antes tiha ona. Sira konsola ne'e, oinsá mak organizasaun ne'e atu boot ba oin. Depois mós, timeline organizasaun nian, dezeñu futuru ne'e atu sai oinsá ne'e, ne'e sira sempre konsola. Maibé sira sekedar hanesan ko'alia de'it. Implementasaun, sira ko'alia, ita mak implementasaun ne'e ami mak hasoru iha be. Terrenu, iha ba, sin. Iha terrenu. Sin. Atu hasoru sira-sira ne'ebá ami hasoru de'it. Mas di'ak tanba organizasaun voluntáriu lubuk ida ne'ebé ke durante ne'e dala ruma ami konvida sira mai fó formasaun, hanesan mós kolega sira husi alumni YSEALI nian, depois mós RYLA Timor Lorosa'e, sira mai. Tanba iha ne'ebá, Young Engineers for Development ne'e, serteza ami la'ós fokus de'it ba enjeñaria sivíl nian. Maibé oinsá ami atu kapasita kolega sira ne'ebé ke mai hamutuk ho ami ne'e, sira-nia abilidade de lideransa, depois mós maneja, karik aban-bainrua mós sira halo supervizaun ba projetu ruma atu maneja ema sira iha baze ne'e oinsá. Aleinde ne'e mós, sira tenke komprende di'ak timeline, time schedule sira ne'ebé ke implementa projetu ida. Entaun la'ós mai para sira dezeñu, sira halo BOQ, depois fila, não. Maibé abilidade lideransa ne'e importante, ho mós baibain bolu career coaching. Karreira. Se karik ó sai, ita sai ema enjeñaria sivíl, karik ita-nia karreira, atu ita atu halo saida, atu implementa saida. Depois hahú primeiru ne'e, dala ruma kan iha ne'ebá ema sempre husu ita-nia be CV, servisu tinan hira buat sira-ne'e. Entaun ami hanorin sira hahú primeiru ne'e voluntáriu. Importante loos ne'e voluntáriu. Se karik ita-nia obra maka ita kontribui ona, ita halo ema kiak ida nia uma, ou dezeñu ema kbiit-laek balu nia uma ka, dezeñu sede suku, ida-ne'e hanesan ita-nia CV. Labele dehan ita bá servisu tiha. Hahú karreira. Hahú ita-nia karreira. Ne'e labele. Entaun ami motiva sira liuhusi formasaun lideransa sira. Ne'e ami koopera fali organizasaun sira seluk. Hanesan ohin ha'u mensiona. Ita-boot sira misaun ho vizaun husi organizasaun ka asosiasaun Young Engineers for Development maka saida? Misaun no vizaun ba kontribuisaun ba dezenvolvimentu Timor-Leste ne'e. Liga ho área ida ne'ebé ita-boot sira implementa ba ne'e. Oke, primeiru, ha'u separa tiha lai buat tolu ne'e. Sin. Ida Young ne'e ita ko'alia kona-ba joven. Ami-nia misaun ne'e ami haree ba juventude. Liuliu juventude ida ne'ebé ke akaba sira-nia estudu i depois sira la komprende atu halo saida. Depois engineer ne'e ami haree liu joven, juventude, joven maibé nia background ne'e enjeñaria sivíl. Akumula hotu kedas. Sin. Agora, development ne'e ba dezenvolvimentu. Joven enjeñaria sivíl ba dezenvolvimentu. Ne'e mak Young Engineers for Development. Agora, misaun mak hanesan ohin, ami tenke fasilita sira para sira komprende sira-nia an. Hodi nune'e, ami-nia vizaun loloos atu dehan de'it katak ita Timor tenke fiar dezenvolvimentu nasionál. Ita fiar de'it ema liur, tanba nia mai hanesan mai servisu buka osan depois de fila. Bahkan dala ruma mós ami-nia hanoin ne'e se karik konstrusaun ida mak harii, ita fiar ema liur, aban-bainrua estrada ka ponte ida-ne'e monu tiha, ita buka fali nia nasaun ne'e ba la hetan. Se di'ak liu ita timoroan rasik maka inisiativa halo para agora buat ruma akontese kan ita bele eduka malu. Sin. Ita bele haree rasik, oke, atu hadi'a ne'e parte ida-ne'e. Ha'u hanoin istória nasaun boot sira hanesan Japaun, nasaun sira seluk ida ne'ebé ke agora avansadu ne'e, nia fó fiar nia ema, i depois nia ema maka sai ajente de transformadór ba área infraestrutura nian. Hotu de'it ida-ne'e kuandu mosu fallansu ruma, entaun nia ema mak hadi'a, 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 hadi'a. To'o agora nasaun, sira-nia nasaun dezenvolve di'ak loos. Agora ita Timor mós ami iha vizaun boot ida ne'ebé ke Timor tenke, ita labele ukun ita-nia an, maibé ba área sira hanesan ne'e, ema seluk mai ukun hela ita kan ladún di'ak. Sin. Sin. Atu dezenvolve ka espansa liután ita-boot sira-nia asosiasaun ne'e sai di'ak liután. Oras ne'e mais ou menus ita-boot sira-nia membru na'in hira no membru sira-ne'e ninia edukasaun iha área hanesan ohin dehan, barak liu iha área enjeñeiru. Mais ou menus ita-boot bele fó sai took ita-boot sira-nia membru sira oras ne'e. Ha'u hanoin, ami iha formadór na'in neen, sin. Depois de membru fundadór ne'e, altura ne'ebá ami na'in 10. Fundadór. Hamutuk ho ami-nia rua kolega, ohin ha'u temi. Agora, ba funda hodi sai asosiasaun ida-ne'e. Bainhira ita bá rejista notariadu kan ema husu membru fundadór. Fundadór, sin. Agora, ida ne'ebé ke hanesan mai partisipa hamutuk ho ami na'in hira ne'e, ne'e kuaze 613 pessoas. Agora, 113 pessoas ne'e, ne'e depende. Se ami hetan atividade, se sira balu mak mai husu dehan bele ka lae maun sira fó servisu, entaun la'ós servisu ida ne'ebé ke hetan osan, não. Ami haree hanesan ema ruma hanesan husu ba dezeñu igreja ou voluntáriu, entaun haruka sira ba. Tanba ida-ne'e, ne'e pela primeira vez ida ne'ebé ke ó-nia karreira, ó sai husi universidade kan, ó seidauk halo buat ida. Agora, esperiénsia ba nia an katak hahú primeiru nia karreira ne'e mak ida-ne'e. Mas ne'ebé, sin. Entaun, hanesan ohin, ami mós eduka sira para oinsá servisu voluntáriu ne'e. La'ós ita bá be hamutuk tiha ho kompañia ka ou instituisaun governu sira mak ita-nia hahú ita-nia karreira ne'e, ne'e não. Entaun husi ohin membru sira-ne'e sira balu arkitetu, mas ohin membru fundadór mak ami na'in 10 ne'e, maibé ida kolega sira ida ne'ebé ke mai partisipa formasaun i depois mai aprende ida be hamutuk ho ami ne'e, ne'e kuaze 613 pessoas. Maibé ami-nia formasaun ida-ne'e ami fahe ba rua. Iha kada tinan ami sempre loke formasaun intensivu ba alunus kada universidade sira ne'ebé ke atu akaba sira-nia estudu. Sira ne'ebé finalista ona. Finalista ona. I depois balu mós finalista i la hetan servisu. Sira mai hamutuk ho ami durante fulan tolu para atu aprende dezeñu báziku, survey mapamentu, i depois mós komprende kona-ba, aprende kona-ba BOQ sira ne'ebé ke nasaun implementa. Pokoknya buat báziku sira-ne'e mak ami fasilita sira. Entaun sira sai hanesan ami-nia membru. Ida ne'ebé ke bainhira ami presiza ami kontaktu, mas permanente ne'e só ami na'in hira, na'in sana, sin. Asosiasaun foufoun mosu ne'e hanesan asosiasaun, maibé depois akumula joven sira barak, liga ho área sira ne'ebé ohin dehan ne'e, enjeñeiru sivíl ne'e. No oras ne'e sai ona ba sentru formasaun, karik la sala. Tanba fó ona formasaun lubuk ida ba joven sira. Mais ou menus, formasaun sira ne'ebé ita-boot sira oferese ne'e, oferese iha área enjeñeiria, mas espesífiku ida oinsá ne'e? Oke, sin, serteza agora daudaun ne'e sai sentru formasaun, maibé ami-nia legalidade ne'e hanesan asosiasaun. Asosiasaun, ya. Sin. Hanesan ohin, hotu-hotu ne'e mai husi enjeñeiria sivíl. Entaun fasilita mós, fasilita sira ba oinsá dezeñu ne'ebé ke di'ak, BOQ ne'ebé ke standar, i depois mós halo mapamentu ida ne'ebé ke tuir teor ita-nia nasaun nian, liuliu Obras Públikas nia standar sira-ne'e. Ami fasilita buat sira ba sira. I husi sira, por enkuantu sira komprende ona kona-ba área sira-ne'e, sira komprende ona kona-ba matéria sira ne'ebé ke ami fasilita sira. Entaun ita tenke fó formasaun sira oinsá lidera. Ami orgullu tebes husi Y4D nia prezensa ne'e. Iha kolega balu ida ne'ebé ke uluk tuir ona kompetisaun ba be, saida, Bill of Quantity sira, ami loke tinan kotuk liubá ne'e. Ida, sira ida hetan primeiru klasifikasaun ne'e, sira harii sira-nia kompañia. Kompañia ne'e agora daudaun iha Timor mós, sira ki'ikoan de'it. Foin semestre 7. BNCTL mós uza sira, sira hanesan, primeiru hanesan grupu, depois mós grupu ne'e transforma sai tiha kompañia. Depois ema pribadi sira mós konvida sira dezeñu sira-nia uma pribadi. Hotu ida-ne'e sira ida ne'ebé ke hetan klasifikasaun 3 ne'e balu forma tan sentru formasaun hodi fasilita. Fasilita formasaun. Fasilita kursu sira ne'ebé ke agora ami fasilita sira ne'e. Entaun, ami hanoin husi ami-nia prezensa ne'e, iha joven balu ne'ebé ke hakarak atu sai hanesan ami. Tanba sira mai sira loos kursu de'it, sira mós husu dalan no prosesu sira-ne'e oinsá. Entaun ami motiva sira, ami motiva sira para atu kria rasik empregu ba sira-nia an ne'e, ne'e hanusá. Se karik sira la'o kleur ona, ami husu hanusá, imi iha hanoin para bá servisu ruma lae? Entaun sira hatete lae. Ami hanoin ami la'o ida-ne'e enjoy liu hanesan maun sira. Até à data. Kuaze lubuk ida ke forma sira kompañia, depois, enkuantu ema husu sira, sira hatete dehan, ami hetan motivasaun no inspirasaun husi Young Engineers for Development. Serteza, uluk ami altura ne'ebá ne'e, ha'u mós foin semestre 6, i ha'u-nia kolega ne'e foin semestre 7. Kuandu ami forma organizasaun ida-ne'e. Oh, asosiasaun refere. Formasaun ne'ebé ita-boot sira daudaun hala'o ne'e, hala'o iha Dili ka, iha ne'ebé, iha fatin iha Dili? Ami-nia sentru ne'e iha Fomento. Fomento 2 ou Fomento 1. 1. Sin. Besik Ponte Rohan. Depois mós iha atividade balu ne'ebé ke ami halo iha munisípiu ne'e, Ne'e munisípiu Manufahi. Ne'e atividade saida? Ne'e liga ho área enjeñaria hotu? Sin. Ne'e ami bá fasilita formasaun uitoan kona-ba survey sira-ne'e ba alin sira. Alin sira eskola vokasionál ba área konstrusaun sivíl nian. Depois mós fasilita semináriu, altura ne'ebá ema konvida ami mós sai oradór, ami sai oradór ba iha Institutu Politékniku Betano ne'ebá. Ne'e para atu inspira sira, inspira sira atu labele ta'uk ba sira-nia an, maibé konfia ba sira-nia kapasidade. Ema balu kan orsida ha'u remata tiha, ha'u halo saida. Halo saida. Vaga servisu iha ka lae? Vaga servisu iha ka lae. Agora, vaga servisu foin sai de'it, ema presiza ema ida rua, kuaze ema mil e tal ba leten. Ba aplika. Entaun, ita tenke fiar ita-nia kapasidade, hodi fila fali mai ita-nia fatin. Fiar ita-nia an, hodi harii buat ruma. Harii buat ruma. Agora, harii buat ruma ne'e mak husi saida? Primeiru, hanesan ohin servisu voluntáriu, depois refleta ita-nia an, ita-nia abilidade de lideransa, além da abilidade de lideransa, i depois mós ita halo koneksaun ho ema seluk. Tanba ha'u hanoin área enjeñaria sivíl ne'e ne'e, atu hetan lukru ne'e, ne'e fasil tebetebes. Por ezemplu, hanesan ne'e. Se nia hatene ona abilidade sira hanesan ohin ha'u ko'alia. Dezeñu sira. Dezeñu sira-ne'e. Nia tuur nia halo de'it brosura ida, depois nia fahe ba ema 100 e tal, kuaze ema sira ne'ebé ke servisu ne'e, ho folin ne'ebé ke baratu, por ezemplu. Tanba ita-nia nasaun mós foin hahú dezenvolve, foin hahú dezenvolve. Ita la'ós hanesan Singapura ne'ebá ke rai fatin atu halo uma la iha ona. Asuntu infraestrutura bázika ne'e dezenvolvidu liu. Sin, dezenvolvidu loos. Entaun, sira-ne'e nia, hanesan ohin brosura 100 e tal ne'e, ou se nia kontente liután, entaun nia halo to'o 200, nia fahe ba ema sira ne'ebé ke servisu, por ezemplu, ou ema sira ne'ebé ke hahú servisu para atu halo uma. Nia identifika ema sira-ne'e. Buka hela enjeñeiru atu dezeñu sira-nia uma. Sin. Sin. Ha'u hanoin, la to'o fulan ida, fulan rua, tama digas la iha ema ida rua mak kontaktu sira. Ami motiva sira hanesan ne'e. Agora se iha balu ida ne'ebé ke halo tiha, ema kontaktu sira ba dezeñu, ba hanesan ohin survey mapamentu. I dala ruma sira mós liután ami. Agora daudaun sira, kolega sira be, ohin mai tuir ha'u-nia formasaun ne'e, sira parseiru mós mesak ema didi'ak de'it. Hanesan KOICA, balu. Entaun sira update ka lae? Sira sempre update sira-nia skill, i depois mós sempre iha kooperasaun. Ita-boot sira mosu hanesan asosiasaun, seidauk ba rejistu hanesan sentru formasaun. Maibé daudaun ne'e, joven lubuk ida maka aprende ho ita-boot sira. Karik iha hanoin atu nakfilak mós asosiasaun ne'e ka, atu loke tan ninia cabang ka, atu sai hanesan sentru formasaun nune'e bele forma joven sira ne'ebé hakarak aprende iha área enjeñaria sivíl. Deskulpa, ohin ha'u la identifika, maibé antes ba asaun ne'e, ami hetan ona legalidade husi INDIMU. Oh, ba se, sin. Formasaun, altura, sin. Sin, altura ne'ebá mós, ami na'in hira ne'e mesak maka, ami sei estudante universidade, entaun sei pauza, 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 to'o ami gradua tiha maka INDIMU foin fó sertifikadu rejistrasaun ne'e ba ami katak ami ne'e sai hanesan sentru formasaun ida. Sin. Ami hanoin atu loke ona ami-nia, so, ami-nia cabang iha munisípiu sira seluk. Maibé hahú primeiru ne'e ami tenke akumula lai ami-nia rekursu. Sin. Tanba hanesan ohin, ami-nia kolega lubuk ida ne'ebé ke sira mai hamutuk ho ami, sira aprende. Maibé iha ema seluk ne'ebé ke iha liur ne'e haree sira hanesan be, sira foti uza liu, foti uza liu. Agora ami atu hamutuk fali ho sira para hodi ba loke tan, loke tan sira-ne'e difisil uitoan. Tanba rekursu ema utiliza hotu. Sin, ema utiliza hotu. Mas ami apresia. Instituisaun sira seluk, governu, kompañia uza sira, ami apresia. Husi ita-boot sira-nia rezultadu. Sin, husi ita-nia rezultadu. Ne'ebé durante ne'e fasilita formasaun ba sira. Hafoin ita-boot sira ho progresu lubuk ida ne'ebé ita-boot sira hala'o ne'e, liga ho dezenvolvimentu infraestrutura, Na'i maka hanesan Ministériu Obras Públikas no mós ADN. Depois de ne'e karik daudaun ne'e, ka tinan hira ne'ebé ita-boot sira hala'o servisu ne'e, hetan mós kontaktu husi Ministériu Obras Públikas, ADN, atu suporta mós ideia ka buat ruma liga ho área enjeñeiru sivíl ne'e? Se la sala iha 2022 liubá, tinan rua liubá ne'e, ami servisu ADN. Husi ami-nia asosiasaun ne'e mak servisu ADN, hodi rekolla projetu, 129 projetus iha Timor laran. Halo mapa ida, tau hamutuk ho GPS para aprezentasaun ba deputadu ou ema boot ruma, ita hein klik iha mapa ne'e, hodi haree progresu projetu iha terrenu ne'e la'o oinsá. Ninia be porcentajen hira, ne'e. Sin. Depois mós kompañia sé mak implementa, ezekuta obra ne'e, konsultór sé. Entaun iha ne'ebá, fó mós hanesan koordenada para aban-bainrua deputadu sira atu bá halo fiskalizasaun karik hein fasil. Fasil. Sin. Entaun altura ne'ebá ami servisu ho ADN, ami halo obra ne'e. Depois mós ba Obras Públikas, ami la direta ho sira, la servisu direta ho sira, maibé kompañia sira ne'ebé ke menang tender, ou hetan konfiansa husi Obras Públikas ba dezeña obra ruma ne'e, kompañia sira ne'e mak servisu fali ho ami para hanesan ohin halo mapamentu, i dala ruma mós dezeñu estrada sira. To'o ikus ami servisu kompañia sira maka hodi bá halo fali aprezentasaun ba Obras Públikas. Ho obras. Karik husi ajénsia internasionál sira balun karik? Ajénsia internasionál ne'e tinan hira, tinan 2022 nafatin, ne'e ami ho JICA. Ho uluk kalamidade, se la sala, akontese 4 de abril. Abril. Sin. 20, entaun, 21, sin. 22. 21, se la sala 22, ha'u la lembra ona. Japaun, JICA sira hakarak atu hatene konstrusaun sira ne'ebé ke sira halo ona iha tempu liubá ne'e, maksudnya aat ne'e, konstrusaun sira ne'e hetan estragu husi kalamidade ne'e hamutuk hira. Hamutuk hira. Entaun ami servisu ho sira para hodi identifika. Identifika fali, halo fali mapamentu. Hanesan sira-nia irrigasaun sira iha Laleia, Maliana, i depois obra sira ne'ebé ke durante sira-nia prezensa Timor sira implementa ne'e. Ami servisu ho sira ida-ne'e. Ba nonu governu nian ne'e, ba nonu governu ne'e, governu nian ne'e karik hetan mós, daudaun ne'e hetan mós kontaktu ona husi governu ka husi ajénsia internasionál balun. Nune'e bele ita-boot sira bele servisu hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu infraestrutura bázika iha ita-nia rai ne'e. Ba nonu governu nian maka hanesan ohin ha'u mensiona ona, ami la direta, maibé ami liuhusi kompañia sira, sin. Kompañia sira, sin. Ha'u hanoin kompañia hanesan Starking sira. Deskulpa, Fortuna Stark. Depois mós kompañia lokál sira seluk. Hanesan Sabrika sira. Maibé sei iha kontaktu. Ami seidauk, hanesan ohin Starking nian, Fortuna Stark maka ami servisu sira lubuk ona. Maibé nia prosesu ne'e ne'e la, ha'u hanoin kada governu ida nia mandatu la hanesan tanba agora ne'e ita ho kontratór mak servisu. Entaun ami hamutuk ho kontratór. Ninia mekanizmu servisu ne'e mak diferensa. Diferente. Entaun ami servisu ho kontratór, depois bá halo aprezentasaun. Além ne'e, implementa obra. Ko'alia kona-ba implementasaun obra, bainhira ita-boot sira bá rekolla dadus no halo mapamentu, sá dezafiu hanesan enjeñeiru, la'ós dehan enjeñeiru tuan, enjeñeiru ne'ebé ho edukasaun nivel internasionál, maibé enjeñeiru timoroan. Saida maka ita-boot sira enfrenta bainhira ita-boot sira implementa atividade sira-ne'e iha terrenu? Ha'u hanoin iha enjeñeiru tuan, enjeñeiru foun, depois adaptasaun teknolojia agora mós la hanesan. Se karik ema eskola ba enjeñeiru, liuliu enjeñeiru sivíl, ha'u hanoin seluk ha'u la mensiona, liuliu enjeñeiru sivíl ne'e, ne'e adaptasaun ba era. Agora daudaun ne'e, sé mak update lalais liu, por ezemplu. Se sira uluk parese sukat 11 metru, ne'e ezemplu. Mas sira agora lae. Sira bá hodi alat total station sira-ne'e, sira leno, leno hanesan agora ita haree figura ne'ebá. I depois mós drone semo fila ona. Entaun, separasaun entre ida uluk ho agora ne'e, ne'e la hanesan. Depende, sin. Sin. Depende ba ida ne'ebé ke update. Mas konsiderasaun ba malu ne'e, ne'e nafatin importante. Dala ruma ita liuhusi administrasaun ruma ita koopera. I depois mós ita husu nia lala'ok, nia termu referénsia sira. Ne'e sempre. Agora, dezafiu ida ne'ebé ke ami hasoru, baibain ami lori ne'e mesak ema foun. Enkuantu iha terrenu ona, ami-nia alin sira-ne'e, la'ós ema ne'ebé ke tuan. Entaun sira mós entuziazmu enkuantu sira tun direta para hodi haree terrenu nia lala'ok ne'e oinsá. Oke, iha ne'ebá serteza sira halo sala. Entaun ami-nia kolega sira seluk ne'e hadi'a, hadi'a depois. Hadi'a depois mós, dala ruma balu ida ne'ebé ke ladún toman, mas ami nafatin motiva sira. Entaun husi esperiénsia ne'ebé ke sira hetan ne'e, sira bele implementa sira-nia an, tanba dala ruma ami tuur hanoin ne'e, enkuantu enjeñaria sivíl ne'e la'ós hanesan tuur mak ita hakarak de'it, ne'e hanesan vokasaun ida. Sin. Tanba ezemplu, ema ruma atu sai amu. Ne'e kan vokasaun ne'e ba sai na'in-lulik. Sin. Mas se sai enjeñeiru sivíl ne'e mós ne'e hanesan vokasaun ida. Agora se ita-nia nasaun agora daudaun ne'e hanesan ne'e hela. Dezenvolvimentu mós iha progresu nia laran hela. Agora ida ne'ebé mak hatene, depois nia la sai naroman ba seluk para hodi bele tuir hodi aprende liután kan ne'e ladún di'ak. Se atu nasaun ne'e atu dezenvolve lalais liu, entaun presiza ita share, ema hotu-hotu kontribui hotu. Entaun kolega sira ne'ebé ke hamutuk ho ami ne'e, sira aumenta fiar-an i depois sira mós implementa buat sira mak sira aprende hamutuk ho ami. Serteza, hahú primeiru ne'e dezafiu sira hasoru. Mas alende ida-ne'e, iha mós motivasaun, fó hanoin sira. Entaun, liu semana ida semana rua sira mós fiar-an para atu koko. Tanba kestaun tempu, ikus liu ita-boot nia mensajen ba joven estudante sira ne'ebé estuda iha área enjeñeiru sivíl, no mós ita-boot sira-nia, ba oin ita-boot sira-nia kontribuisaun ba dezenvolvimentu setór infraestrutura bázika iha Timor-Leste ne'e oinsá? Em princípio, mai ami nafatin agradese ba oportunidade sira ne'ebé ke ami liu ona. Ami hanoin Young Engineers for Development mós nia mehi ne'e la'ós para de'it sentru formasaun, i dala ruma mós ami hanoin para atu sai mós eskola universidade para ba haree enjeñeiru sivíl. Ne'e ami-nia mehi. Ami-nia mehi ne'e ba futuru hanesan ne'e. Kona-ba kontribuisaun, buat ne'ebé ke ami iha, ami nafatin fahe. Depois de, alende ida-ne'e, kolega sira ne'ebé ke hamutuk ho ami mós, ami nafatin motiva sira para atu asiste direta direta mão de obra sira be ke agora la'o daudauk iha ita-nia nasaun. I liafuan ikus ba ha'u-nia kolega sira, enkuantu ita sai ema karik, ita labele sai ita-nia an loos de'it, maibé sai hanesan lilin de'it para hodi fó naroman ba ema hotu. Sin. Amu nia liafuan. Amu nia liafuan. Uluk hanoin atu tama semináriu mós la jadi entaun. Dala ida tan, obrigadu barak ba diretór Young Engineers for Development, ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi esplika kona-ba kontribuisaun enjeñeiru sivíl ba dezenvolvimentu infraestrutura iha Timor-Leste. Tanba ne'e dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot. Nada, i obrigadu. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ha'u Agapito dos Santos, hato'o loron di'ak i adeus.